Helo, pnawn da pawb. Pnawn yma, ni'n mynd i wneud sesiwn canu ynglyn â'r amser bath, amser ymolchi. This afternoon, we're going to do a singing session about bath, having a bath and washing. Dewch i eistedd yn y cylch, yn y cylch, yn y cylch. Dewch i eistedd yn y cylch, gyda doti. Barod? Clap, clap. 1, 2, 3, clap, clap. 1, 2, 3, clap, clap. 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Tap, tap. 1, 2, 3, tap, tap. 1, 2, 3, tap, tap. 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Splish, splash. 1, 2, 3, splish, splash. 1, 2, 3, splish, splash. 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Nofio, nofio. 1, 2, 3, nofio, nofio. 1, 2, 3, nofio, nofio. 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. Sus, sus. 1, 2, 3, sus, sus. 1, 2, 3, sus, sus. 1, 2, 3, troi a throi ein dwylo. O, nawr te. Beth arall sy'n gallu nofio? Tri pysgodyn. 1, 2, 3. Tri pysgodyn yn y môr yn nofio, nofio, nofio. 3 fish in the sea, swimming, swimming, swimming. 3 pysgodyn yn y môr, 3 pysgodyn yn y môr. 3 pysgodyn yn y môr yn nofio, nofio, nofio. Mark y siarc yn bwyta 1, mark y siarc yn bwyta 1, mark y siarc yn bwyta 1. 2 sydd ar ôl, 2 bysgodyn yn y môr, 2 bysgodyn yn y môr. 2 bysgodyn yn y môr yn nofio, nofio, nofio. Mark y siarc yn bwyta 1, mark y siarc yn bwyta 1, mark y siarc yn bwyta 1. 1 sydd ar ôl, 1 bysgodyn yn y môr, 1 bysgodyn yn y môr, 1 bysgodyn yn y môr yn nofio, nofio, nofio. Mark y siarc yn bwyta 1, mark y siarc yn bwyta 1, mark y siarc yn bwyta 1. Does dim ar ôl. O, mae'r pysgod yn gyd wedi mynd. O, dear. Nawr te, amser gwely, when it's bedtime, mae pawb yn mynd i golchi dwylo, golchi wyneb, brwsio gwallt, brwsio dannedd. Dyna ni, ond fe. Dyma ffordd i molchi wyneb, i molchi wyneb, molchi wyneb. Dyma ffordd i molchi wyneb, cyn mynd i'r gwely. Dyma ffordd i brwsio dannedd, brwsio dannedd, brwsio dannedd. Dyma ffordd i frwsio dannedd, cyn mynd i'r gwely. Dyma ffordd i brwsio gwallt, i brwsio gwallt, i brwsio gwallt. Dyma ffordd i brwsio gwallt, cyn mynd i'r gwely. So ni'n molchi wyneb, brwsio gwallt, brwsio dannedd, dyna ni. Golchi dwylo. Dyma ffordd i golchi dwylo, i golchi dwylo, golchi dwylo. Dyma ffordd i olchi dwylo, cyn mynd i'r gwely. Dyna ni, ond fe. A wedyn, beth y ti eisiau canu? Beth am i ni ganu? 3 crocodile. Iawn? 3 crocodile. Crocodile. Yn nofio yn yr afon, aeth un
o dan y dŵr a dim ond 2 sydd ar ôl. So 3 crocodiles swimming in the river. 1 goes under the water, 1 yn dan y dŵr, only 2 are left. Ac ati. Yeah? 3 crocodile yn nofio yn yr afon. 3 crocodile yn nofio yn yr afon. Aeth 1 o dan y dŵr, dim ond 2 sydd ar ôl. 2 crocodile yn nofio yn yr afon. 2 crocodile yn nofio yn yr afon. Aeth 1 o dan y dŵr, dim ond 1 sydd ar ôl. 1 crocodile yn nofio yn yr afon. 1 crocodile yn nofio yn yr afon. Aeth 1 o dan y dŵr, does dim ar ôl. Na, does dim ar ôl dan y dŵr. Dyna ni te. Yn barod am troi ein dwylo. Troi ein dwylo, troi ein dwylo, troi a throi fel hyn. Cyr o dwylo, clap a llap fel hyn. Chwifio dwylo, chwifio a chwifio fel hyn. Iawn? Da iawn wir. Mr Hapus ydw i, ha ha ha. Mr Hapus ydw i, ha ha ha. Mr Hapus ydw i, Mr Hapus ydw i, Mr Hapus ydw i, ha ha ha. Mr Drist ydw i, boo-hoo. Mr Drist ydw i, boo-hoo. Mr Drist ydw i, Mr Drist ydw i, Mr Drist ydw i, boo-hoo. Mr Swntlyd ydw i, hooray! Mr Swntlyd ydw i, hooray! Mr Swntlyd ydw i, Mr Swntlyd ydw i, Mr Swntlyd ydw i, hooray! Mr Tawel ydw i, shh, shh. Mr Tawel ydw i, shh, shh. Mr Tawel ydw i, Mr Tawel ydw i, Mr Tawel ydw i, shh, shh. Mr Wlyb ydw i, splash, splash. Mr Wlyb ydw i, splash, splash. Mr Wlyb ydw i, Mr Wlyb ydw i, Mr Wlyb ydw i, splash, splash. Oh, da iawn, bendigedig. A wedyn, barod am pen ysgwyddau coesau traed? Pen ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed a llygaid clustiau troen a cheg. Pen ysgwyddau coesau traed. Penglin, penelyn a phenol, penglin, penelyn a phenol, a bol a braich a tafod hir a maen. Penglin, penelyn a phenol. Hey, da iawn. Right, te nawr. Just couple o bethau i ddweud. So mae'n penadydd Gwener nawr. Heno, ni'n mynd i gael stori am hanner wedi 6, llyfr newydd. Di trial darllen llyfr newydd bob dydd am hanner wedi 6 i chi. A wedyn, fydd dim byd dros y penwythnos a bydd Lian yn ôl 10 o'r gloch bore dydd Llun yn fyw. So mae hyn wedi recordio. Dwi ddim yn gallu gweld eich neges neu dim, ond diolch yn fawr iawn am ymuno â ni trwy'r wythnos. Thanks very much for joining us during the week. We're having a bedtime story at 6:30. We try and have a new one each day. Nothing over the weekend, and then Leanne will be back on Monday at 10 o'clock. So, hwyl fawr. Cewch penwythnos da. Have a good weekend.
A gwelwch chi wythnos nesaf. Hwyl, ta-ra!